Good morning, haino hai lamsok fira ani YouTube channel o. Norok nai tongbai di o kheba ma nobar wadi phai boba hai ngi thamai kya. Chini no je mukiteng thakin kai ma rok nga kai tai yang ni ko chini mukiteng rok joton deogre kla hamai kya krak na hanai denta kai ni kai tham narak ton mane oro. Kholomusi thangbai kya kai tei kwbang mano chini nog ni goyam rok kuak langbai kya cha rok srik langbai kya tei current rok bo buduk sasuk lang hamai kya yang o chini yang bo bufang kotor kuak bai current rok bo kwrwi hinkhe ba aboni bagui ni video rok tisai maya mobile rok battery kwrwi pate wakha waha 3 din jabo kahai no khata 2 din khe lagatar wakha hingke abo bo wama se wawi tabuk khai harsa wngsi thangbai kha mosola tui rok tei kaisa digi thangnai gana obo khe phantok chara yango hingke khum baya kobai khe kaimani ta o khum bai ha baling hai khe barui tongkha kiting khe gurijak da bubar hingke tola o hingke mosola tui rok hingke rajinigonda kaimani bag o se maruiso agifru khe ha o kaimani bubar barma se cherai rok sasu sibai khe tabuk khe aro jotona khaijaknai yango songjak bag o kai rwkha ta hati bag rok sinaro kelai tongmaniya kophon sopon pono jekono manui nini bosta kichik boyong kichik jog mok balti jotono aro masa kairai se bwswng abo hingka khe unique tabuk ni design norog wama haikhe kaibai di twi koso bag koso rogo ongkhe wa o ang khum kaimani haino khasiwui lohlai khaijak obo losai naithoknai tabukhe kaidrop siko. Tabuk khe ang sarik wngkha sarik o bazar o thangui tongo mande bazar o nai tongdi o chini yang no ganani stadium mat o pura tongthoktok jaga o naithotok jaga o nobar bang kundui rwphaiui fuicheklang thangka bufang kotorma hingke tabuk ang dugan o kaisai tongo kisa koi pomoi thangsino bukhuk buksa hingke bukhuk mwnamo tongthokya ta hai khe bun musuk warma hai khe warma thangka thangna thangna ang dugan o sugikhya uflani dugan o kisa habwi current kwrwini bagui mobile charge rwi tongo bini dugan o bwrui khoroknoi rok achukjak amsa ano nai ano nukgo jeles nangjakmani sabo bwrui hino peter peter tongpaikha hinui tei mukiteng rok kisa paiui ang thangchinai mukiteng ha kangrong bangmani ma muiya kangrong eboro brung brung finally ang nogo sokpaikha nogo sokpaisa ang mamui songna bagui mosola tosla pura ready khai tongkha iko nugui mano kisa obo hingke ufula bazar ni tamjani manui paikha hinui abo tang nailaikra na khulugui hadi tamo khangrai rok salasa gudok sajana kisa taka phalsa khundro porogona ei malkhu ei khemne ki doha hai ei da phaiga da hingke ang tabo mui box sajak tabo serjak thukulbusi ma ser pharimani mwkhang o rwjak rok haike se tongmani bai mamui rok amtwui ma songsio norokno belai belai ke hammbai video no pura si paisa joto nai tongma bagui tata bye bye.